Башкортостан телерадио компаниясы тәкъдим итә. Дәвамлы нәфис фильм Ай кадәр. Төп рольләрдә Эльмира Саматова, Азат Йоханшин, Рива Исхакова, Гүзәл Маликова, Сара Буранбаева, Илфат Юмагулов, Эльвира Юнусова, Гаяз Алтыншин, Сәвия Сираева, Айгөл Хайруллина. Сериалдың авторы Флорид Бүләков. Әнуәр Нурмөхәмәтов катнаштырганда. Куюсы режиссер Әнуәр Нурмөхәмәтов. Куюсы оператор Урал Гатауллин. Куюсы рассам Павел Панов. Композитор Ришат Сагитов. Тауыш режиссерлары Нил Дистанов, Урал Халиков. Режиссер Радик Фатхиев. Ой. Эх, атай. Йөҙөргә лә өйрәтмәнең, Исмаһам. Заканчивается регистрация билетов, оформление багажа и посадка в самолет, вылетающий рейсом 335 в Москву, аэропорт Домодедово. Рейс выполняется авиакомпанией «Башкирские авиалинии». Пассажирлар игътибарына. 5-нче секцияла Сидалты Бишханлы Мәскәү рейсына билетларны теркәү һәм самолет кабул тарту тамамлана. Рейсты Башкорт һава юллары авиакомпанияһы үтәй. Attention please. Checking luggage registration and boarding the plane for passengers on flight number 335 to Moscow are at completion at desk number 5. The flight is performed by Bashkirian Airlines.
Ашаған мı oldu? Ашаны инде. Күрәм икән. Eskat ağay. Ау. Megin nina marka şabe. Кемдер самолетта баса, кемдер поезда елдерә, кемдер пароходта йөҙә. Мин әлегә Запорай. Пока. Нишауа, Әсхәт. Алла бойырһа, беҙҙең барыһы ла булыр. Исәнлек булһа. Майнур. Исәнлек булһа барыһы ла була. Өләсәй тигән. Alo. Әйе? Үҙең күрҙеңме? Юҡ. Мин һеҙҙән һорайым. Үҙ күҙҙәрегеҙ менән күрҙегеҙме тием? Нимә? Алло! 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 Улым. Эх, улым. Рәхмәт, атай. Көтмәгәйнем. Ғұмыр бойы асылмаған атайымды бүгін келіп 10 минутта білдім. Нимә эшләнең һин? Нимә эшләнең һин, улым? Нимә эшләнең? Рәшидә, нимә эшләнек беҙ һинең менән? Мин һине төрмәнән һаҡлап алып ҡаласаҡмын. Ҡалғандар өсөн, бары өсөн дә һин түләйәсәк. Был юлы мин ысын ердәрсә хәл итәсәкмен.
Яқшы, яқшы. Бізге ішсілер кәрәгінде ол қостам. Бигрәк та мына һеҙҙең кеүек йәштәр кәрәк беҙгә, йәштәр. Бына һөнәрең бармы? Юк, ағай. Һөнәр алырға өлгөрмәгәнмен әле. Ярай. Ярдәм итербеҙ. Менә беҙҙә 2 айлык курстар бар. Менә мин һиңә хәҙер анкета бирәм. Менә ошо анкетаны һәйбәтләп тереп тултыр. Менә ручка. Һорайым әле. Беҙгә килгәнсе ҡайҙа эшләнең? Нисек әйтергә? Урам һеперҙем. Жыуыламы? Юк, ниңә? Төрмәлә. Я, су балам, ҡамасаулайһың бит. Күрәһең, мин сәмә китап, конспекттар. Эйе, ятларға кәрәк миңә, уҡырға. Су, балам. Нимә булды? Сәмә төшөрҙөң. Магазинға ла барырға кәрәк. Һатып алырһың. Хәҙер. Магазинға ла барып килербеҙ хәҙер. Так, балам. Инде. Я, хәҙер. Берәй яйын табырбыҙ. Кил, балам, хәҙер бит минең һин бар, улым. Ай, нурым. Мин? Ай, һылыуы. Эй бит, һин уның нуры. Ай, нурым. Эй бит, яҡлаусым үҫә, ярҙамсым. Хәҙер миңә был донъяла берәй ҙә ҡурҡыныс түгел. Эй бит, улым. Булды. Үҙем. Мәсхәт, һин мине һаман хан ҡыҙы итеп тотмаҫһың бит инде. Һиңә борсолорға ярамай, Ғәҙелә. Саҡ ҡына тулҡынланһаң да, беҙҙең тырышыйыҡ ҡасағасаҡ. Врачтар шулай ти. Әсхәт, кухнялағы ығы-зығы бер ниндәй ҙә борсолоу түгел. Мин бит ҡатын-ҡыҙ. Яңлашаһың. Бына
Әділәйін қатын қырғын. Қатын қырғын күнні бүтінней білмейін. Біләң мі? Қатын қыр, хеген адық әділеген уақытта, ең тәрән тұлқынлан оқисы кесірі. Аңайын мы? Асхат, Ау. демек, менің хине яратуым машина? Ғалиба, мұхабетті аны кеші көзіне ешір бұлмай. Мұна асылы ешір бұла. Уысты тоң башқаны мәні әміна мұхабетті ешір ауыр. Яғни мұна? Мұна асылап тәмді параны? Яғни? Не? Е? Е? Менің әрән тұлқынанау қайнағар хистерім тойлан. Асхат, Ау. мен Алла тағалаға рахмет етем. Бұл тұрмышта ол хине меңе еберген. Асхат, Ау. мен бик нык бақытлымын. Кім болу мүмкін? Бей, Айғылу келгендір малай менен. Мен асам. Юқтыр. Айғылы бұлға мен танырным. Асай мәрен. Кім екен? Қадыр. Хин? Мен. Кетмедin mi? Дұрыс айтканда көтмәгәйнем. Хаума. Сәлем. Эш бар. Эш дегенде. Әйе. Ну, долго я здесь буду стоять на пороге. Иде, уз. Уз. Ана, Матай да қайтты. Немеге хиңе көзге? Биртейм. Не ол? Күрмейм. Күрмейм. Неме эшлейһең син? Юк, бuna һин әйт. Бuna һин күп күрәң, күп укыйң, күп беләң. Һин әйт. Минең малайымда разбойник дип язылганмы, юкмы? Һә? Беләңме? Элек минең күк егетләрдә дала буйлап тотып алып, малайларына кылу тимер менән разбойник дип, вор дип язып куйгандар. Бuna ошонда. Бәлки миндә лә шундай клейма барыр, ә мин аны күрмәймдер, ә? Нимә эшем, нимә эшем? Юк инде бернинди дә клейме. Нимә язылган ул? Мин безнең егетләрнең маңлайдарына нимә язылганын әйтер идем. Ярый инде, дәшмәйм. Юк, бuna һин миңа әйт. Ни өчен мине ишек төбеннән кире боралар? Өч тапкыр бит инде эшкә урынлаштым. Юк, документларны карайда да кире боралар, ә? Күтмәсә дә ултырырга мөмкин. Эй, Гайсар, тапканһың инде һүз. Муены булһа, камыты табылыр. Ишетәһеңме, Гайсар?
Гайсар. Yok, несі күләйіндір. Мен теге грузчиктар бригадасына барып башты ергегіне қалды. Гайсар. Неме Гайсар, неме Гайсар? Бұл темаға бір тапқыр һөйләштек, унда бармайһың. Хәзер неме, бізге астан өлдерге мені. Үлһә күләбез. Ике аяңдың береһен унда басмайһың. Шайтан аларға. Хәзер сей куям. Тынысланырһың. Қарайлы. Пивалық қына берелі, тезгіне барып келем. Киселә шул пивың аркаһында әллә нидер булып бөтте бит инде. Немелер болды? Бөтә общежитиега яңгыратып йырлап ултырдың. Неме, мен хәзер ерларға йырамаймын. Башқұрт балағына. Қайтаваз, қайтар мине, соқар мине, яшлігіме, қайтар мине. Ғафу ет мені, естәрді, ема. Ғафу ет. Білән ма? Мен сенің тұрмышыңды болсам аялау. Сен екінші ұятмышқа лайық. Ей, Гайсар. Син дә бит икенче язмышка лаекһың. Ул язмыш безнең үз кулыбызда. Ә без күктән төшкән бәхеткә ышанабыз. Авылда туаһы булмаган. Беләһеңме, Гайсар? Син үзеңдә бер сифатты күрергә тиешһең. Инде сифат турында һөйләйһең. Әле генә көзгө караны, шайтан да күренмәде. Юк, унда көзгө кәрәкмәй. Икенчесе нәмә кәрәк? Мин үзем дә белмәйм. Ләкин һине башкалардан айырган нидер бар. Һин ябай кеше түгелһең, Гайсар. Һинең киләсәгең зур, өметле. Ходай тарафыннан һиңә якты нур бирелгән. Һин шул нурды үзеңдә яшергәнһең. Ә һин уны күрергә һәм табырга тиешһең. Авырлыктар, кем улар аша үтмәгән? Түзәйек. Зинһар өсөн бирешмәй, Гайсар. Үтенәм. Бирешмәй.